Oriflame-мен 2010 жылдың жазында таныстым. Компания мен бизнес бастауға менде ешқандай да себеп болған жоқ. Менің сауда жасауда, жаңа клиенттерді қалай табу, және бет терісіне күтім жасау жайында ешқандай тәжірибем жоқ болатын. Өйткені бүкіл уақытымды отбасыма арнайтынмын. Дүкенде маған бір әйел кремдердің сынама үлгілерін ұсынды. Мен бірнеше өнімді сатып алғаннан кейін, маған өзімен бірге кофе ішіп Oriflame мүмкіндіктері жайында тыңдауға ұсынды. Ол маған не туралы айтса да, менде ешқандай да қызығушылық болған жоқ. Өйткені оқыған, білімді әйел далап сатады деп мүлде ойлаған емеспін. Ал ол мені түсінді. Дегенмен өзін тыңдауға уақыт таба алам ба деп сұрады. Мен иә деп жауап бердім. Кездесуге ол Oriflame-нің жаңа брендті көлігімен келді. Ол бет терісіне күтім жасау туралы айта отырып, қанша табыс табатынын да айтты. Сосын мен мұқият тыңдай бастадым. Мен мұндай мүмкіндіктердің барына таң қалдым. Өйткені маған өнімдер өте ұнайтын, және де тіркелген пайдаланушының жеңілдіктерін алғым келді. Нәтижесінде компаниямен бірге бизнес жасау маған өлшеусіз көп нәрсе берді. Oriflame қандай мүмкіндіктерін ұсынатындығы туралы сұрақтарыңыз болса, оларға сессиядан кейін қуана жауап беремін.